Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wandzani wahe televizio ya twaifa, zitosa ne zirehema za Mwenyezi Mungu juu yahanyu. Emadhwamana washuhulihanihao ne ze habari za msomo hatua hatua. Samahani, madhwamana washuhulihanihao ne ze hazi za mzimu hatru wo wade wa Covid-19 wendelea no mkontsi wa kikawaida wahao wa hayina mfumo ni hadhwiri muhimu wahe daula ya Komori Azali Assoumani harumwa le jumba la Beit Salam. Nao waonesa ya ukaya wo mdji wa likoli wa humwaha 2021, 2022, ngudjo wende mongoni mwa ze mada ikao zika mtwalaani. Wadjonesa mwafaka ya ukaya nge wajibu wahe ntsi mkontsi udjo hendelea utwalia ze mada za ufikiria wo msomo hunu Komori. Jafar Salam Alawi ikao nde yadhwaminishiwa wo msomo wa twaifa nguzioneso. Yahusu mrengo hazini wa mafundi. Wizara ya msomo yeleha zitabuhifu zafanywa na ikabini yangu, hutsashia rijue ya mafundi wavunguha harumwa msomo wa Komori. Isirikali itsashia amba rikabili mngio likoli, halafu pvwaorganizewa atelier au séminaire, baanda ukamba rielewana harumwa zidati za mngio likoli wa mafundi na wanazioni, isirikali inamba iruhusa ribuwe zilikoli, et en même temps rende rafanye utunduzi harumwa zilikoli, rijue ya mafundi yapvuza, na wao walazimu wanyi wakompletewa ili wantru wawaswili harumwa une rentrée scolaire bien réussie. Harumwa ze études zatru, ritsungulia i problématique muhimu ya qualité ya enseignement Komori. Karisi wadjeni na zinatija zalawa pvo zuzi. Vavo riandamia ripange mkentsi wa Conférence nationale sur l'éducation, riandamio rifanyishe wanasuku wande na mkinishi harutsu ifanya mfumo wadunga vavo, ili rende ra évaluer, ra diagnostiquer à juste titre i qualité ya enseignement aux Comores. Na vavo harumwa mkentsi mardo halo do toujours tsongeze, wantru wafanye zi études na zi réflexions, wantru wajue i malezi itsongeza ka msomo wa Komori kausendelea marde halo waka ntini. Eze bursu ziko kusudiwa wanazioni ziko henda no utolwa ni daula ya ufaume ya Maroc zisa ziwaswili ho mihononi mwahe madhwamana wahe taalimu. Ama hama de kikawaida yeze bursu zinu zona masharti ya ladhimu nge mndru yaziparise. Ye mudiru jimla wahe misomo ya juu Ali Mohamed Ali ngupvenuo ye masharti ikao yo utsahwa. Maroc au départ, yo de ntsi isouteneo Komori harumwa msomo wa juu hakuu, mana do wandru warinika bursu zinji. Ye offre yahao, à la place ya 150, zirendeha 300, halafu 300 ze bursu, dont 100 za formation professionnelle, hazi za mihono. Hazi za mihono izo, so mndru ngena bac, ngudjofanya e formation professionnelle, soit harate bac, ngudjo henda yasome hazi ya mhono. Hazi za mhono izo ndini, de zinu za technique za électrofroid, électricité, ndrongo za barini, ndrongo za dima, ndrongo zinji. Ngapvo ze formation universitaire, izo ngizo 200. Izo zihusu wandru hindri, zihusu wanazioni waundre bac ya 2020 na 2021. Donc, wanazioni waundre bac 2020, 2021, walo na mention scientifique, série C na D, waka ma candidat. Ema namba waka ma candidat hindri, ze formulaire wandru wesa warenge pia. Randzi waswili djana, razilanse hata waswili leo, wandru wa récupérer ze formulaire hunu ministère. Donc, wao ngapvo wandru wahe bac, wadjodjo wandra ndzihe première année, wafanya médecine, wafanya ze ndrongo pia. Ngapvo wandru walo na licence ya Université des Comores, au ya mahala hundru adji, wandzo wadja ndzihe en master, anti haeze formation zindru adjina, wandru wandzo wafanye formation médicale au formation ya master, wao waka ne funvu lahao. Donc, djana uwaswili leo, ze formulaire izo zihisa. Donc, awezo nakandza nambie ma parents, ikao wana wahundre bahati, wanikiwa wahundru ye bourse iyo, wafanye pvanu na le vendredi ngarizilindao. Ibulwa ye mfumnne inu iho Moroni misomo ya kusudiwa wandru wako utunda zihabari za husu ye mahakama na hunu zinu ngazindjiyao harumwa ye mikataba ya mdungano harumwa ye miva ya mahakama baina ya Moroni na Paris. Bavuni mwa pvanu, wandru wafuzu harumwa ye mashindano yaka yatayarishiwa ni wizara ya dhaminishiwa ye mahakama, wastakabadhishwa istishhada, nao waka takriban wandru 20. Hamida Ashat Hamadi na Salim Zarkashi waka hadhir. Warumishi 20 wa kimahakama wafuzu harumwa emitihani yatrilwa ndziani ne wizara yahe mahakama ne le jumba la ubalozi la kifarantsa hunu Komori. Unu mwendo wa nyumeni waho mjadidisho maarifa no ubasauwa omwendeso ha namna ndjema eze hazi za kimahakama. Misomo idjo upvitsa muda wa mezi 14 ha uwarumiwa mali ikiyasiwao zaidi ya milioni 500 fedha za shikomori ngedjo ndjia ndziani. Niyo ngendjiyao harumwa ukade wahe pula ya maendeleo baina he Komori ne Farantsa. Ye waziri wahe mahakama neze habari za kiislamu Djai Ahmada Chanfi haishelezeza owarenga funvu harumwa emisomo inu yeze dhwamana ziwalindao. Kadoka ye mahakama yahatru, kamla heza na zarumia, sho wanadamu wa ugabini kwa washashi. E concours ikao irenge wana hatru 20, ambao ma auditeurs de justice, wendo wapvitse mezi 14 wadje mahakimu. Sha ndingoni yao nga ma greffiers wandjao, wadjo unde bahati ya unda zena ngozini. Hapvo kao, le twaramu la hatru sontsi pia, le mahakama ya dungo wasta ya ladhimu, karina rudjo henda émergence, ika mahakama ngaona buhuo, karina rudjo haswila émergence, ke mahakama ngwa howao. Ndo henesa uka owandru hazi wa mahakama wanu walapvisiwa amini ele djio lahe mfumnne inu. Ele kungumanyo la daraja ya juu lahe manotaire ya Farantsa hudja wahiye Komori watria mkataba ya mfumndraru ya djana ya mdungano ha niaba ya wendjeza maarifa ya warumishi waheze hazi zinu. Zinu ngazindjiyao, zinu ngazidjo utsongeza ye manotaire wa Komori wahundre misomo idjo udungana neze hazi zahao ha ajili ya uheza juu. Ibrahim Kawabo na Mwanadjumwa Papa Ali waka hadhir. Zika wadjibu hotria mhono mkataba baina yahe shikao sha juu shahe manoteri wa Farantsa ne shikao sha twaifa shahe manoteri wa Komori. Zinu haurwaliana harumwa hazi na mikontsi ili ubasauwa ze hazi zahe manoteri. Mkataba ikao ushimia ha miva mindji ya ubasauwa ye hazi, tsi bahi na uheza juu ze taratibu zontsi zahe manoteri. Wo mkataba wa mwishiliano ha hutsaha wasaidiye e manoteri wa Komori wawaswili daraja yahe manoteri yaho ulemengu. Iyo daraja hindri? Iyo nde daraja pvokao eka notaire hafanya acte yapvo ngiyo katu kapvatsi shaka ngairumishihao, wala kapvatsi sharia sha huiredjeza dingoni. Itsahao wo utaalamu, wandru wasome ndro, yo ngetsaho tsena ziakili zirengeleye zidungane ne ilmu. Waziri haonesa umuhimu wa utria mhono mkataba hama nda unu, ili she ikao sha twaifa shahe manoteri shishinde shibasauhe. Manotaire, wana wandru muhimu harumwa ntsi. Wana uka wana wandru waalimishao e sharia, eze archives zahatru, wana tsena uka mwisoni, ngwafanyao hazi e daula, na wo malibéral. Epvo ngapvo, eka ridja pvanu tria mhono katiba wa mjarada hama nda unu. Utsanganya wa manotaire wahatru na masteni wa Farantsa, zinu ngo nkuu hakuu. Ngo nkuu ikao, la shaka ripvo shile marahaba, mbe Mngu rendo nyuma pvanu. Zionesiha harumwa mkataba watrilwa mhono unu ya uka, mionano ngedjo fanyishiha iho Paris, hau hunu Moroni, haini mwaha, ili washinde waone enamna ze hazi zatrilwa ndziani zialikianao no mkataba unu. Mvamurwadji wahe taarifa habari yahatru, ye mudiri jimla wa bavu ya dhaminishiwa ye biashara Abdullahi Ali Rafiu haendelea na ziara za hazi harumwa le bavu lahe Hambu ili ujua ye namna ye mabahazazi wahuzao ye zindru, eka ngwastehiu ye ze bei zikao zikaziwa ne sirikali. Na sina rimwishiliye. Ze bei ni lazimu rizikontrole. Sha rika hufanya rihashirisho jimla ya ukaya leo ngarandisa ye Hambu, riantsini mapanga, riadju mapanga, harimwa officialisation yahe décentralisation yahe commerce. Ila mnanya midjini ya ukaya leo mndru kutso uzeli yandzao. ngodjo uziya, ukaya ndi, ngodjo fanye karto, ya uka wewe huruhusiwa ufanye biashara, ngodjo henda ufanye patente, udjo henda ufanye registre de commerce, udo djuwa ka wewe mndru wa kweli, udjuwe rido utunda, zinu luwa ngizo pvanu, ngelazimu ze luwa izo ziaplikewa. Ye magendwa yafanyishihao harumwa ele shirika la mwenje la Komori zinu tsi za leo, unu muda ikao ngorengao shero rangu zamani. Zinu mongoni mwa zitsongezao ele shirika linu litsobasauwa litsoushinda ladjibu ye masharutwi. Ye maraya ya Komori ngwao udjuma udjiuzisa hata mpaka ndapvapvi wandru wanu wadjuziya hasibabu zinu hazontsi pia zipasa owa Komori no wahundre mwenje wa daima. Neka ngapvo magendwa kapvatsi zidjohendelea na rishiliye ze fikira zahao. Unu usikitifu wenda mno. Hauka hale rika hido ishiya uka ye maraya ngwahibo mwenje. Maraya ngwahibo mwenje wenda ore mwala manda za riali 1000 na 3000. Sababu yaho widzi tsena, ngari aminio wa pvondze haku hanu wondani, karitsu forme wana wondani. Ye apvo ye budget ya 1 milliard, hau ntsu amba 2 milliards. Yakahenda yafanye informatique ya mamwe ike ndjema. Epvala bahi tsokorwa poubelle basi. Shawiri, e mahakama nake ferme. Wandru wanu wasezisewa walipve, wandru Komori wadjuwe. Itsisoka da miranya bahi. Maesha ngao madziro. Eka mndru hazi wa mamwe adjihundru waye, ibidi yatsahe ola ranya ika nguhibo mwenje ya mziye, adjihundru nguhibo mwenje, wambilwa lilo kafa. Sha mimi ngamdjudjuwa nambe lilo tsi kafa, parce que idjo kiri ka omshahara yalipvwao, ne maesha wanadamu waenshiwo, katsi mangu. Apvo idjihundru, ye waye, adjihundru handjia harumwa zitrendwa zilo zidziro. Pvenge izo radjo tsaha harumwa le shirika linu harumwa idaula, ndo ukana wandru wenye zihazi zinu wao, eka wandzo wake wado violer harumwa zihazi zahao zinu, sha pvwaka sanction, eka leo mndru wa mamwe ngudjipermettre yakaye na zone yahahe ya itriye mwenje, pvala ze facture ngazimredjeyo, kazitsoredjeya harumwa idaula, wandru hama nda wao wakena punition ikao wandru pia ngwadjo sentir. Atsike mwananya hama ndaye, maudu adjo zifanya. Eka ramba ya sanctionnewa, hamba ngutolwa hazini, apvo karidja hundra. Na ke uhazini, she mapesa yarenga, yaredjeyi. Apvenge bakishe méthode hindri, yo yahe daula ndo wadjo zirenga, wadjo renga. Ye madhwamana wa shuhulani hao ne hifadhwi yo pareni wendelea na ziara za hazi za muhashirisho wa kazi ne maranya ne maendesaji magari hosoni mwa ye namna waladhimu wastehi sharia sho pareni. Ne ziara zinu baanda zifanyishiha Ngazidja na Ndzuwani ye sabiki yele ya she isiwa sha Djumbe Fatima iho Mwali na rishile baadhwi za rai za wandru ikao wakaendelea ne ziara zinu. Makswada ye mihashirisho yanu nde uhashirisa zijanibu zontsi pia zifanyao hazi harumwa ye mabareni ustehi sharia sha pareni. Emuhimu nde uvungudza zi ajali za mabareni ikao ngezifanyishihao ha wengi harumwa ye midji mbali na mbali. Ze ha niaba ya uka rihashirishe wanadamu ikao ndo walio harumwa she zisiwa, bo masiwani, uhusu ze ajali za husu ye magari, ikao ze ajali izo ridjo shinda rishashize, hasibabu nde malezi yahatru, sha karina ushinda rizizie ke kazidjiri. Izo nde zakauripveha hunu leo, mwanadamu washashize zi ajali, hau zi ajali nde kazindro djiri, zidjiri hau hafifu. Wami nde mdrume waye mdrumshe haka ringa ligari. Ye ajali idjiri, be rabuzi ngamumhidiyo Mnyezi Mngu ulawana na izi zo zadjiri. Mana ye ajali kaibidi ke uke udziro zaidi, zaidi. Handani rabuzi ngamferesheo tsena i gendarmerie, mana indrongo waifanya à la veille ya accident, intsongeza i ankili yangu ifanya hazi zaidi, insaidia tsena na ajali ndziro zaidi, hamwe usoni mwa mdrumshe wangu na mwananyahe wakapasha hamwe ligari. Uziya mrumio wa zitelefoni wakati mndru apvinga ushombo, be wajau na mtrio wa mkanda wa hifadhwi, nina mkadzo wa i casque, harimwa i wandru apvingao imentu, na mvungudzo wa umwendo, ikao uhentsiwa kilometra 40 harimwa lera, zino nde zinukutwa muhimu zadhukuriwa harimwa mkentsi unu. Ngapvo mbaliyo ze moto. Yoka itsokiri moto ula hafanyiwa kene kaubi kusipvinga moto, upvopvo kasi casque. Casque ivumbulwa yapvo, yo tsi casque ya utriya béton. Yo casque amba itso ushinda iprotéger le dahaha laho ilo shitswa, neka ufanya accident, mkini mindru itsonguha, mihono itsonguha, be shitswa shitsobaki. Neka shitswa shibaki, ngwana bahati ya wenshi. Neka usienshi, apvo ngapvo na dhwamana ikao ngolo shinda uzifanye, na dhwamana ikao kuna kaushinda uzifanye, shekana uka sawa, neka ufariki. Izo nde ze alama sita raka uzibalia, rishashirishe wanadamu walo harumwa she isiwa sha Mwali, apvo ngarizungusao randzi juzi mfumontsi radja hunu, ngarizungusao mdji ha mdji ili rileleze uwapashiyao ye magari. Ulawana na istabuhithi zafanyiwa na imadhwamana wa iswiha ha msharikiano wao na imadhwamana wa uhifadhwi wa mabareni, zinyafati zafanyishiha ha sibabu ya ajali za mabareni, nena wao wakudza ngwa wengi rahana zinyafati zafanyishiha ha uwade wa Covid-19. ustehi ze hatwa zinu za udjihifadhwi na zi ajali za mabareni, lazimu iki wadjibu ya aini raiya apvingao shombo harumwa ye mabare. Yala nde maelezo ya Hussein Abdillahi ne mapicha ya Chan Mohamed El Amine. Mwandaya wa mdro wende na undjia harumwa wo mdji wa Paje iho Ndzuwani. Harumwa ye ajali yinu, ko mwanadamu yafariki ama ze amali zende hau zontsi pia na zinu ngazisongezao. Haina usiku usha wo mdro ngudjo urenga shero harumwa ye masiwa. Zahir Ahmed na Said Ali, maelezo ya Mahafi Alawi. Wananyumba wani wahe ntsiwa ha muda ile wantru wapvarana na likafa la umoro unu waenshi, haivo ikao kawalisha na shintru. Buji ija ajali hulawana na stabwiti za mwandro. Ha bahati mbovu kawalisha na shintru shitsoko shontsi harimwa kiasi ya ahali za parantsanu zienshio la kuruni vani. Trongo hejiri vani, ni ukamba yani wasira vani be nyumba zisikana vaura majirani. Donc, vavo ja itombe mbani, va, mno, sijo halo insi ilio, sijo halo insi kama de ilio mbani usikini wa mwengi. Donc, mtrase ndambia asubuhi ta uku para manta mara sika heya ou bien zile kaza kiri. Courant mtru kaili va harumwa 2 jours wasidukuliwe kwa. Donc, va majirani tu waja dukuliwe courant. Ihudukulwa yao waja kipara harumwa stade kamani bougie ndo wazirumia. Wawe bougie ribaki ta uku wa vozi dimanche. Rilala taramo para ntrongo za 11 heures, sha kore jidza yani wa sirikali karakata harumwa dunia ndo umoro. Zi ahali zini zina uhutajifu wa ntrongo nyengi, mauri vwahanu vwa hutrie zimbavu ha muda, wana uhutajifu wa jau, na zana, mauri nguo, ntrongo ikao muhimu, na zangina ikao amba zitso watsongesa waendelee maesha yao ha muda. Avo hazirela zindru raja para zinamna zindago nvani, ha usikini ya wana, mana ana mwana abali. Vo anlo na mwana atsingi. Rela ya moro wasika, wajipara mwenze harina wadziwadzi. Mwana kapinda slipu ya mondechia. Avo mama dara de airenga aibanga nyangu dimanche yo ta mpaka lundi ukungia. Wakati unu risikurubia wakati wa vua, wananyumba wa muda wani wahiriwa utante, kawatsoshinda walahiki zi ahali zini, de mana ikao, hao juu ya muhimu wapare msaanda hau haraka. Zaidi ya wanazuoni 70 wende na uhifadhwi ya Kur'anil Karim na wastakabadhishiwa mabambu ne wadhwamana wahe Madrasatil Islamia ya Dzahanide. Zaidi ya ntsihu 40 ndizo ikao wakanazo djumwa urenga fikra na utwalia ya Kur'anil Karim ili huhifadhwi, inde mana ikao wastakabadhishiwa ye mabambu yanu. Aliya Ayuba Abdallah na Salim Ali Ratiraka waka hadhwir. Baanda ntsihu 40, owanazidjana 70 wende no uhifadhwi omswahafu. Hunu wajau wahundrana na misomo indjiyao harumwa ye malizi ya kiislamu. Mabambu yende no utolwa osoni mwaho wana wanu, alama ya huwatshinia jitihadi harumwa omsomo wa kiislamu. Rikantsi mengoni na wadzadze wanu mdjini Dzani ndo mengoni nao ndami. Rikantsi riwetanga namnadje ridjoka uvukisha mbapvi, lebe ikao ngaliheyao, lebe ikao lishangiriwa ni wandru ikao mafudjari, watapalao, watsaha wamine, wanekao, wende ndelea mbapvi, warumwa ye malizi ya kiislamu. Mwenyezi Mungu arinike taufiki, ridjuwa rifikiri ukaya, narifanye maska, mafula, surtout ndo wanaume, hauka wanaume ndo waroho malauni randzi pvotsi si hata, homasi ritsodjuwa mali kaundwa kao. Olawana ne mafundi, omsomo ye dini ya kiislamu, osoni mwa wana, yinu anzima ndjema, he maudu yahao. Inu ngelelao, nge taratibishao watoto na huhifadhwi le kalima la Mwenyezi Mungu. Hama unu mwaha rikane tahfidhul Qur'ani, basi. No harumwa ye shuhuli inu, owanazidjana waonesa ujuzi ndjomi walo nao, ho mhifadhwi wahe Qur'an. Sport ha ufupvi, madhwamana wahe lidaho lishuhulihanao ne zefani za sport za pvanu ntsi dju, COSIC, waishiya lidandzi lahe wandru wandzani wa sport. No ndo mhezo dju ye sport hasibabu ika ntsini hauna bengi yo ntsini hakuu. Ika wajibu hosoni mwao wapare mwataalamu yanguha harumwa ye ntsi ya Farantsa ili hudja yaonese namna wadjoshinda wakingi yeze hazi zahao za ubasauwa ye sport pvanu ntsi dju. Kwa utsudjuwa ya ukaya ye COSIC ndo alona ye daraki yahe zefani hazontsi pia za sport za pvanu ntsi dju. Inde pvana ikao ye mudiru jimla hauna be raisi wahe le kungumanyo linu nguoniso ze falsafa walo nizo za nyumeni za ubasauwa ye sport. Omrengo funvu wahe maatleti wa Komori harumwa ze ntsavuho zahe zisiwa zahe Bahari l'Hindi zidjo endelea Bushini omwaha 2023, ne ze Jeux Olympiques zaho mwaha 2024 iho Farantsa. Inu ndo mbwana nkuu ikao she ikao sha Olympique shihalikianao ne sport COSIC wadjihantsiza. Hushinda wadjibu ye mahutadjio, wapara mtaalamu wahe ze habari zinu, ili hudja warematso ze taratibu zontsi zihalikianao ne sport, ha upvamodja ne mawakala wahe makungumanyo ya sport mbali na mbali. Omdji wahe unu, kadjadja fanya ze ne seno dayi. Sha kaudja fanya tsena dayi naye eze fédération, na ne sirikali, ya ukaya, hadja rambia kwamba nge lazimu ridjuwe he namna, he namna mndru yadjokana le funvu lahe. Ngarombo Mungu yashinde yaone ministère, yahadisi nao, he namna mndru yashinde yaone, opvanu dhwamana ezandisa, no pvanu zaridjei, ili omdungano wahatru ne sirikali. Hususwan nde ministère ikao nde repression sport, lazimu ridungane, hata zi objectif zinu razamba riziwaswili, hauka yo nde faida he ntsi kamili, sha yo tsi faida ya mndru mdzima. Harumwa mitwalaa, fikira, na mashawiri yaelehwa, ndo makungumanyo ya sport yontsi, wakubaliana ya uka, wadjo ufanya hazi pvamodja ili wendese usoni ye sport. Mongoni mwa ze ndrongoo ikao zidja za nyumeni, ndo uka randzi indépendance hata leo, inu ndo mara ya handani, ye sport ilo na wizara ya sport wahayo yayo she. Inu ndo mara ya handani, ye sport ilo na ahli mashawiri wahe mhuu wahe daula yadhwaminishiwa ye sport. Donc, apvo sisi nge lazimu rifasiri ze barua izo ikao ripveshwa ne daula, ridjuwe, rizirumie, ha faida yahe sport, ha faida yaho mbasauho wahe sport yahe ntsi yahatru. Owarenga funvu harumwa omonano unu, wakubaliana ya uka, ha upvwadzima, wadjo ufanya hazi pvamodja, ili washinde wabasauwe ye sport, hapvo yaka, ngiyo na faida zindji harumwa ye miva yontsi, heze taratibu zontsi pia. Yala nde maelezo ya Mwanadjuma Papa Ali ne mapidja ya Ibrahim Kababo. He nukta inu, wangalizi wandzani wahe televizio ya twaifa, ndo ribaya wa kabisa ye taarifa habari yahatru ya usiku wa leo yinu. Nambitse masihu mema ya khair. Ahsantum.